En fyrst ætlum við að ræða eins smá stjórnmál. Stjórnarandstaðan undirbýr vantrauststillögu á Sigríði Andersen, dómsmálaráðherra vegna skipunar dómara í Landsrétt og hingað eru komin þingmennirnir Þórhildur Sunna Ævarsdóttir Pírati og Páll Magnússon. Sjálfstæðismaður, verið þið velkomin. Takk. Þórhildur, umboðsmaður Alþingis sendi frá sér eða sendi bréf til stjórnskipunar og eftirlitsnefndar í dag þar sem hann segir ekki sjá ástæðu til þess að hefja frumkvæðisrannsókn svokallaða á embættisfærslum. Sigríðar Andersen, dómsmálaráðherra. Hvers vegna eru þið núna að íhuga á að leggja fram vantrauststillögu? Við höfum verið að sem sagt, stjórnskipunar og eftirlitsnefnd lagði sína rannsókn á þessu máli til hliðar til þess að leyfa umboðsmanni eða ekki leyfunum, en gera honum auðveldara fyrir er að taka það til skoðunar hvort að hann sjái ástæðu til frumkvæðisathugunar eða ekki. Vegna þess þeirra megin reglu sem er að það séu ekki tvö stjórnvöld að rannsaka ákveði mál eða veita eftirlits aðhald á sama tíma. Amen. Og nú liggur það fyrir að hann hefur lokið þessari skoðun sinni og komist að þeirri niðurstöðu að öll efnisatriði málsins liggja skýrt fyrir og hafi komið fram í dómum Hæstaréttar. Þannig að ekki sé það engin óskýrileiki eftir, þetta bara hreint og klárt ráðherra braut lög við skipan dómara, hún fylgdi ekki rannsóknarreglunni og það ekkert sem eftir stendur til þess að rannsaka máli, þannig að það full upplýst og þess vegna finnst okkur einboðið að leggja fram vantraust á dómsmálaráðherra núna, þar sem að þetta komið. En bara aðeins, af því að meina, það ekki umboðsmaður sem þarf að votta dóma, ég meina dómurinn stendur, Hæstiréttur hefur talað, en af hverju vantraust tillaga núna? Vegna þess að nú sem sagt umboðsmaður búinn að klára sinn þátt málsins og núna liggur fyrir okkar höndum allavega allar þær upplýsingar fyrir sem að þarf til þess að við getum tekið afstöðu til þess hvort að ráðherra sé treystandi fyrir þessum málaflokki í ljósi dóma Hæstaréttar og í ljósi þeirra rannsóknar sem að stjórnskipunar og eftirlitsnefnd hefur líka framkvæmt á þessu máli. Já, Páll, það liggur fyrir að það langt ferli framundan í þessu máli því ekki lokið. Ég meina það ennþá óvissa í hæfi dómara. Þetta mun líklega fara fyrir mannréttindadómstólinn og hvernig ekki bara einfaldara að setja hana til hliðar? Þú breytir náttúrulega engu ferli þó þú settir ráðherrann til hliðar. Því að ákvarðanirnar sem búið að taka, þær hafa verið teknar og á þær verður þá reynt fyrir dómstólum eða mannréttindadómstól eða hvar sem verkast vill. Hvort sem ráðherrann víki eða sitji. Við verðum að hafa það í huga fyrir hvað ráðherrann var dæmdur. Hann var dæmdur fyrir það að fullnægja ekki með nægilegum hætti þessari stjórnsýslulegu rannsóknarskyldu sem á henni hvíldi. Það efast enginn réttinnar og ábyrgð til þess að breyta niðurstöðum þessarar hæfnisnefndar, bera það undir þingið sem þingið samþykkti. Það ekki deilt efni málsins. Hæstiréttur felldi dóm það að hún hafi ekki með nægilegum hætti á þessum tveimur vikum sem hún hafði til ráðstöfunar reyma rétt uppfyllt þessa rannsóknarskyldu sem hún taldi sig hafa gert. Ef menn vilja flytja vantrauststillögu af þessari ástæðu á ráðherra þá verða menn bara gera það upp í sig, en sjálfur myndi ég í stjórnarandstöðu bíða eftir öðru tækifæri til að vantrausta ráðherra því að ég alveg viss það að næstum því allir þeirra eiga eftir að gera meiri mistök en þessi á því kjörtímabili sem var að byrja. Þetta þykir mér stór orð. Við vitum það að dómsmálaráðherra braut af ásetningi gegn þessari rannsóknarreglu. Hún fékk ítrekku tilmæli frá ráðgjöfum og sérfræðingum innan ráðuneytisins að með sínu verklagi, með þessu verkflagi sem að hún var að framfylgja, með því að bera ekki saman umsækjendur eins og hún gerði ekki, eins og henni var ráðlagt að gera, að þá væri hún að brjóta gegn þessari rannsóknarreglu. Hún taldi sig að hafa gert það svona að því marki sem hún gat á þinn tíma sem hún hafði. Hún taldi sig að hafa framkvæmt þetta. Já, það er bara ekki rétt og það kom fram í öllum álitum sem að Sigríður Andersen fékk að hún væri ekki að uppfylla sína rannsóknarskyldu. Og Hæstiréttur hefur staðfest þetta álit fyrir allra. En Sigríður tók sína eigin dómgreind og sinna eigin vilja fram yfir alla ráðleggingar sem þó eru samkvæmt lögum. Það er engin glæpur, hún ber ábyrgð á þessari ákvörðun. Ekki ráðgjafarnir sem voru á ráðlegginni, ekki hæfnisnefndin. Endanleg ábyrgð er það sem endanlegt vald er og öfugt. Tölum aðeins um ábyrgð. Þú segir umboðsmaður að þessar tvær vikur sem að hún taldi sig vera bundin af, að þær hafi ekki átt við þessa skipun í Landsrétt. Ég held að sé engin vafi sem leikja á því var þetta ekki 1. júli 2017 sem stóð í lögunum að yrði að vera búið að ganga frá skipun dómaranna fyrir þann tíma og það var þessi tími sem hún hafði miðað við það hvenær þingið fór í leyfi.
En sko, þetta er form málsins. Sko, ég í stjórnmálum, ég ekki hér í einhverjum sko, lagaþrætum. Ég miklu meira, sko, hérna einblínir miklu meira á í þessu máli, sko, efni og innihald frekar en formið. En hvað segir og það? Það, svolítið, það kemur mér svolítið spánst fyrir sjónir, hvað til dæmis píratar og sunna eru upptekin af formstagli alls konar í kringum þessi mál í staðan fyrir að ræða meira efnið og innihald. Ok, tölum við þessum efni og innihaldi, það ríkir ríkt vantraust á landsrétti akkurat núna vegna þess að ráðherra fylgdi ekki stjórnsýslulögum. Hjá hverjum sína, ríkir þetta vantraust? Til dæmis í öllu dómskerfinu og samkvæmt stórum hluta landsmanna líka eftir skoðanakörfinu. Það verið að efast hæfi dómara til þess að taka fyrir þessi mál. Það góða líkur á því að þetta muni velkjast réttakerfinu hérna í fleiri ár og valda okkur ómældum skaða og draga úr efa trúverðuleika þessa dómstigs ómælda tíð. En af því að þú myndist ábyrgð, Páll, tölum aðeins ábyrgð ráðherra. Lögum ráðherra ábyrgð, þau ganga út frá því að ef að ráðherra af ásetningi eða stórkostlegu hirðuleysi fer í bága við stjórnarskrá eða önnur landslög, að þá geti hann sætt ábyrgð sem slíkur. Það eru lög sem að taka nákvæmlega þetta og ég kalla þetta ásetning. Ekki einu sinni stórkostlegt hirðuleysi að fara gegn ítrekkuðum tilmælum frá sérfræðingum innan ráðuneytisins og þetta getum að lesa út úr áliti umboðsmanns líka að bara það mjög líklegt og bara alla líkur á því að ráðherra hafa líka brotið gegn þessari skyldu sinni að fara eftir ráðgjöf sérfræðinga þegar að til þess að fylgja svo kallari réttmætisreglu sem það ákvarðanir ráðherra byggja alltaf á málefnalegum og lögmættum sjónarmiðum. Já. Það þetta sem ég kallaði formstaklið í þessu svona. Að sko þú tiltekur hérna sko dómur Hæstaréttar hann beinist að og lítur að form partinum af þessu, stjórnsýslu partinum af þessu, ekki efnislegu innihaldi. Það hann, hvaða efnislega innihaldi er þetta að tala um? Efnislega innihaldi í þessu máli það, mátti ráðherrann skipa þessa dómara, já. Ekki eins og hún gerði það, nei. Tíminu, stjórnsýslu parturinn af þessu, snýra þessu, hún mátti rétt og hafði fullan rétt á því, já. Enda liggur ábyrðin þar sem valdið er. Og hún eftir að taka ábyrð og vísar allri ábyrð á þingið. Það eftir að ræða þetta meira. Rétt aðeins í lokin tíminn er að klárast hérna. Náuði samstöðu þessa vantraustillögu í stjórnarandstöðunni? Það sem að liggur fyrir núna er að stjórnarandstaða mun leggja fram vantraustillögu. Hverju vera með einu og nákvæmlega hvenær hún hérna verður lögð fram liggur ekki fyrir að þessu stöddu. En ég get alveg sagt að frá mínum bæjardyrum séð, ég treyst ekki þessum ráðherra og ég mun standa fyrir því að mæla fyrir vantraustillögu á hennar hendur. Hún nýtur ekki traust hjá okkur. Takk fyrir þetta. Takk fyrir komuna, Páll og Sunna. Takk.